السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш فقه تربية الأولاد аьлла, бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш дара вай. وثم حديث, хьадис ду элира вай цигахь, أهمل كثيرون العمل به. Дукха наха мало еш ю кхунна цу хьадисца Ӏамал яр. ألا وهو, муьлха хьадис ду иза аьлча, Бухарис, Муслимс дийцина долу хьадис аьлла. Цу тӀехь севцира вай. Хьадис Джабир бин Абдуллас дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна, пайхамарс элира аьлла цо: إذا كان جنح الليل أو أمسيتم فكفوا صبيانكم فإن الشياطين تنتشر حينئذ. Суьйранга ма девллехь шаьш, баха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я буьйсанга шаьш ма девллехь, فكفوا صبيانكم, шайн бераш шайн чохь совцадайша, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда баха цо иза? Цу хенахь арадолу шайтӀанаш ду баха. Суьйранна малх чубузучу хенахь, я буьйсанна малх чубузанчул тӀаьхьа, тӀаккха цу меттиг арадолу шайтӀанаш ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإذا ذهب ساعة من الليل فحلوهم فأغلقوا الأبواب. ТӀаккха иштта цхьа сахьт даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуй хьуна, дӀадастало уьш баха. فأغلقوا الأبواب, цу меттиг шайн неӀарш дӀакъовла аьлла Делан Элчано. واذكروا اسم الله فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا. ТӀаккха хӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? НеӀарш шайн дӀакъовла боху Делан цӀарца, бисмиллахӀ али, Делан цӀарца дӀакъовла баха. Баккъалла шайтӀанаша къевлина йолу неӀ Делан цӀарца йоьллуш яц шуна, боху Делан Элчано. وأوكوا قربكم, тӀаккха وأوكوا قربكم боху и хӀун ду аьлча, хьалха бурдюкаш хилла церан. И бурдюкаш дӀакъовла баха, дӀахьарчае баха. واذكروا اسم الله, и дӀакъовлучу хенахь Делан цӀе яккха баха. وخمروا آنيتكم واذكروا اسم الله. Иштта وخمروا аьлча, химар тӀедухуш долу йолакх ду-кх, доккха йолакх ду иза, тӀехула охьахоьцуш долу зударш. Цунах олу химар. Амма иштта тӀехьарчуш дерг дуй, цунах химар ца олу. ШариӀатехь химар тӀехула охьахоьцуш дерг бен дац магош дерг. Амма тӀехьарчуш дерг шариӀатехь магош дац иза. Хуьлуш дац аьлла Делан Элчано ламаза иштта йолкханца, шарф санна хьарчий муха йолкх. وخمروا آنيتكم аьлла Делан Элчано. Шайн пхьегӀаш дӀакъовла аьлла. واذكروا اسم الله, цу тӀе а Делан цӀе яккха аьлла. Бурдюкаш дӀакъовла, ай хи дӀакъовла бохург ду иза. Хи дӀакъовла, кранца хи дӀакъовла, хьалха бурдюкаш хилла лелош. ДӀахьарчуш хилла иза бурдюк. ТӀаккха хи соцуш хилла. Иштта а Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн пхьегӀаш дӀакъовла баха. И пхьегӀа дӀакъовла хьайн нагахь санна нехан кара ца дахь, тӀехулани хӀума цхьа муьлха Ӏайг балахь, Ӏуда ялахь дуьйна, или, масалан, сивак санна хӀума ялахь, юьлийла ахьа, дӀакъовлийла боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولو أن تعرضوا عليها شيئا وأدفئوا مصابيحكم. شيئا аьлчахьа, تعرضوا عليها شيئا аьлчахьа, цхьа хӀума йила баха тӀехулани, нехан кара деш дацахьа, элира-кх вай, Ӏайг билли и, хӀуъа йилли цу тӀехулани. ХӀунда бохуш ду, Делан Элчано кхечу хьадисангахь аьлла, Дала доссуш шарахь цӀа мукъаний цхьа лазар ду баха. И лазар хьан пхьегӀан чу доссахьа, хьан яаман тӀе доссахь бохург ду иза, хьан яаман тӀе доссахь, яам яахьа, тӀаккха хьо цомгуш хир ву. Цунах хьо ларвеш бохург ду иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа نظافة الأطفال, бераш цӀена леладар хьокъехь лаьцна дуьйцуш ду. Уггаре хьалха берашна цӀена ийман Ӏамадан деза, цӀена гӀиллакх Ӏамадан деза, иштта тӀера бедарша лелара цӀена хила деза берийн. واهتمام بنظافة الأطفال ونظافة ثيابهم وأبدانهم أمر مشروع ومستحب ومرغب فيه وقد سلكه أهل الخير والفضل. ТӀаккха тидаме лацар, цӀена леладар бераш, церан бедарш цӀена лелаяр. Бераш цӀена леладар, церан бедарш цӀена лелаяр, церан догӀмаш цӀена леладар, иза шариӀато вайна узаконить дина ду иза, суннатах долуш долу суннат ду иза. Дукха наха тахана суннат, суннат олуш хуьлу, амма цӀано яра цӀена леладар уьш, ша уьш цӀена леладар, и суннат дицло цхьаволчунна. وقد سلكه, оцу некъа тӀехь бахана хьуна дика нах а, гӀолехь болуш болу нах а. وله أدلة من الكتاب والسنة. Къуръан чуьра, суннат чуьра довод ю-кх цу тӀехь. Бераш цӀена леладар хьокъехь лаьцна. АллахӀа Къуръан чохь аьлла вайга, Суратул АӀраф чохь, 31-гӀа, 32-чу аятехь. ХӀун боху вайга АллахӀа: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون, боху АллахӀа. Адам бераш, боху АллахӀа, кхайкхам беш бу-кх Адам берашка: خذوا زينتكم, шайн тӀедухуш долу духарш хьаоьцийла аша, боху, عند مسجد, маьждиг долчу. Ай, маьждигца догӀуш долу духар леладойла, боху Дала. Хьо маьждиг чу воьдучу хенахь ахь духуш долу духар муьлхарг хуьлу? Оьздиг ма хуьлу ахь духуш дерг. Иштта духар бусалба саго лелочу хенахь оьзда долу духар леладе боху, маьждигца догӀуш долу духар, зудчо а, боьрша сага. وكلوا واشربوا, даа а доийла аша, мала а молийла аша, боху Дала. ولا تسرفوا, даа а доийла аша, мала а молийла аша. Цкъа хьалха духар хьахийра АллахӀа. Духар хьахийчу хенахь иштта АллахӀа вайга исраф ма де боху духар тӀехь а. Даа а даа, мала а мала, тӀех сов ма де боху. ولا تسرفوا, дозанал дехьа ма довла боху. إنه لا يحب المسرفين, АллахӀна безаш бац хьуна дозанал дехьа болуш болу нах, исраф деш болу нах. ТӀедухуш долу духаргахь, ахь лелош дацахь, ма эца иза ду. Ахь лелош дацахь, ма Ӏаде и духарш ду. ТӀаккха: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل, мила ву ала а боху. Хатта, قل, дӀаала цаьрга боху, من حرم, мила ву и хьарам динарг, АллахӀа хаза дина долу хӀума. Хаза долуш долу духар хьоьга ма эца бохург дац иза. Чохь дуьйна гулде бохург дац иза. Исраф ма де боху кхуьга. Ахь тӀедухуш дацахь, духар гул ма де. التي أخرج لعباده الطيبات. АллахӀа дуьйна лайшна юкъадаьккхина ду дика долу хӀуманаш, даар а, малар а, тӀедухар а, хьанал дерг Дала хьанал дина ду иза, амма исраф ма де боху кхуьга Дала. من الرزق, рицкъах Дала делла долчу. قل, ахь ала цаьрга, هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. И хьанна ду боху, и хьанна юкъадаьккхина ду боху Дала дика дерг? ТӀедухуш долу духарах а хьанал дерг, ни доцу дерг, ни тӀелетта дерг, амма оьзда дерг, хаза дерг хьанна даьккхина ду? قل من حرم زينة الله, тӀаккха хьан дина хьарам боху Дала хаза дина долу хӀума, хьанал дерг ду иза дуьйцург. ТӀелеттарг и карахӀат ду леладар. Боьрша сагана ламаз дар тӀелетта йолу хӀуманца, цуьнца ламаз дар карахӀат ду. Зудчунна ламаз къобал хир дац тӀелетта долу хӀуманца цо ламаз дан зудчо. ТӀаккха: قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. Иман диллина болчу нахана ду иза боху АллахӀа дуьнен чу дахарехь, дуьнен чохь долуш долу дахарехь. خالصة, цӀена ду хьуна, يوم القيامة, къематдийнахь а. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Иштта АллахӀа баха шен билгалдохуш ду шен аяташ къоманна хууш болчарна, кхетам болчарна. Иштта АллахӀа боху кхечу аятехь, Суратул Муддассир чохь 4-гӀа аятехь: وثيابك فطهر, Делан Элчанга аьлла-кх Дала, хьайн бедарш цӀанъе аьлла. Цхьаболчеран кхин риваят яьлла делахь, слабо ю иза, وثيابك فطهر аьллачехь, ширках дӀацӀанло аьлла. Делахь ширках дӀацӀанло аьлча, догӀуш дуй и маьӀна? ДогӀуш ду, بارك الله فيكم. Делахь чӀогӀа дерг прямой маьӀна ду кхузахь, хьайн бедарш цӀена лелае бохург ду иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх: إن الله جميل ويحب الجمال. Делан Элчано боху хьадисангахь, Муслимс дийцина хьадис ду, Ӏабдулла бин МасӀудигара, Делан Элчано хӀун боху? АллахӀ хаза ву-кх баха. АллахӀ хаза дерг хаза хета-кх, дукха деза-кх АллахӀна. ومن إضافة الأولاد, тӀаккха وإضاعة الأولاد, бехк ма биллаш, ومن إضاعة الأولاد تركهم مهملين متسخين الثياب قد علا وجوههم الغبار والوسخ. Бераш Ӏаддитарх ду кхунна боху, бераш хӀаллакьхиларх ду кхунна, من إضاعة бохург ду, бераш Ӏаддитарх, дайарх ду хьуна, бераш хӀаллакьхиларх ду хьуна, ахь бераш тесна дитар, царна ийман, ислам ца луш, иштта цӀена ца леладеш, уьш бедаршца тӀера а дуй хьуна, ченал дуьсна, боьхалгӀа дуьзна дац и бераш ахь леладара, иштта хӀун ду хьуна аьлча, бераш хӀаллакдарх ду кхунна. Иштта وتسرب إلى رؤوس وشعورهم القمل والحشرات. Иштта церан бераш коьрта тӀехь хӀун хуьлу хьуна, мези а дой, тӀаьххьара боьха лелаш и бераш коьрта тӀехь мези а дой, хуьлу хьуна боху церан меш юккъехь. وقد تراكم على أجسادهم الذباب وسال على أفواههم المخاط واللعاب. Иштта церан хӀун хуьлу хьуна аьлча берашна, церан догӀмаш тӀехь тӀаккха тӀе мози а хьийзаш, тӀехь мози а долуш, церан бетта тӀехь дуй хьуна марш оьхуш, бетта тӀе маршнаш оьхуш, боьха батт йолуш, корта боьха болуш, бераш боьха ма леладе боху дайшка, наношка. كل هذا بلا شك ينافي النظافة التي حثنا عليها ربنا وذكرنا بها نبينا صلى الله عليه وسلم. ХӀара дерриге вай шариӀато боху кхуьга цӀена лела, шариӀато бохуш ду кхуьга цӀена лела, суннат ду кху цӀена лелара. ТӀаккха цӀано еш ца хилчахь, основной йолуш цӀано еш ца хилча, ламаз къобал ма ца хуьлу хьан вай ма-аллара, Ӏаврат къайладоккхуш хилча, ламаз къобал ца хуьлу, цундела шариӀатский правила ю-кх, التخلية قبل التحلية, хьайга хьо аравахана цӀано еза, цӀано е уггаре хьалха ламазе гӀоттале, хьо кечвалале хьалха ламазе гӀоттале. Тахлия, цӀанвалар деза уггаре хьалха. Ширках цӀанвалар уггаре коьрта дезаш ду, ширках, керстаналлах цӀанвала деза, цул тӀаьхьа дуй хьуна тахлия, цул тӀаьхьа кечло. Амма тӀера бедарш а иштта дуй хьуна цӀанвала веза, иштта шен араван гӀуллакх дан деза, араван гӀуллакх дан деза, цул тӀаьхьа деш ду ламаз, баракаллаху фикум, паргӀат ламаз дархьама, карахӀат лоруш ду Ӏеламнаха, тӀаккха иштта воцуша, масалан, карахӀат бохург ду вай, араваха хьашт а долуша, къийла а луша, ламаз ма де боху вайга, берашна шайн Ӏамаде, къийла а луш ламаз дийр доцуша, баракаллаху фикум, шен араваха везахь ара а вахана, тӀаккха иштта ваха веза ламазе. Цул тӀаьхьа вайн шариӀато цӀано е боху, оцу тӀе вайн сутара деш ду-кх вай шариӀат. Дала боху, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шариӀат аьлчахь Дала, Делан Элчано аьлларг ду шуна иза. وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد ولد آدم, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Адам берашах эла ву хьуна боху. Цо хӀун боху? ينحي المخاط عن أسامة بن زيد ويميط عنه الأذى صلوات ربي وسلامه عليه. ТӀаккха Усама бин Зайд, Зайд бин Хьариса усыновленный хилла, цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, усыновить винчул тӀаьхьа, Дала хьарам дина дуй хиъначул тӀаьхьа, ца магийна ма хиънехь, дӀадаьккхина иза, витина иза, ну, всё равно шен кӀентан кӀант волуш санна дукха везаш хилла Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Усама. АллахӀ реза хуьлийла асхьабашна. ТӀаккха Делан Элчано хӀун деш хилла? Аза цуьнан тӀера дуй хьуна марш елахь, оьхуш йолу бер ма дай иза, и дӀайоккхуш хилла Делан Элчано. صلوات ربي وسلامه عليه. ЦӀанвеш хилла-кх цо иза. Цуьнан боьхалла юй, муьлхха боьхалла елахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цӀена хилийтархьама дӀайоккхуш хилла. Иштта Тирмизис далийна долу хьадис ду яра, цӀена хьадис ду, то есть дика иснад долуш, بإسناد حسن. Уммул муъминин Ӏаишата далийна долу хьадис ду-кх иза. قالت, цо боху-кх: أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن ينحي مخاط لأسامة. Усами марш эххар эр ду-кх вай, масалан, боьха бага хуьлу-кх тӀаккха марш охьаихчахь, бага боьхур, батт боьхур берийн. قالت عائشة, хӀун аьлла: حتى أكون أنا, хӀун аьлла цо? Шена витахь иза аьлла, ша дӀайоккхур йолуш аьлла-кх. حتى أكون أنا أفعل، أنا الذي أفعل. Ша дӀайоккхур йолуш шена витахь иза аьлла Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Делан Элчан зудчо Ӏаишас. И сан кӀант вац ца боху цо. ХӀунда ца боху цо? ХӀунда аьлча цуьнан хаьа дин хӀун ду, кхетам хӀун бу хаьа цуьнан, гӀиллакх хӀун ду хаьа цуьнан. Цо боху-кх Делан Элчано цул тӀаьхьа: قال يا عائشة أحبيه فإني أحبه. Ӏаиша, баха, дукха везийла хьуна Усама, шена дукха везаш ву хьуна иза, баха-кх. Шен майрачунна дукха дезарг, дукха дезар хӀусамнаношка баха вай. Шен майрачунна дукха дезарг, дукха дезар хӀусамнанна, иза хӀун ду, майрачун муьтӀахь хилар ду. Делан Элчанна дукха дезарг, дукха дезар майрачун муьтӀахь хилар ду, Делан Элчан муьтӀахь хилар ду. Делан Элчан муьтӀахь хьо хилчахь, АллахӀа, пайхамар реза хуьлу хьуна. Иштта хьо майрачун муьтӀахь хилахь, майрачун дезарг хьуна дукха дезахь, тӀаккха юха а дуй хьуна хӀусамнана хӀун хуьлу, майра реза хилча, АллахӀ реза хуьлу цунна. Делан Элча реза хуьлу цунна. Майра реза ван езаш ю хӀусамнана. Оцу майрачунна дукха безаш муьлш бу хьажа езаш ю хӀусамнана. Майрачунна дукха безаш муьлш бу те хьажа хьаьжна, марзхо дукха безахь марзхо. Дехой балахь дехо. Цуьнан дуй хьуна доттагӀашка агӀор, зударшка агӀор дуй хьуна гергарло лардан дезахь, гергарло лардан деза. Далла, Делан Элчан муьтӀахь йолуш зуда ю вай юьйцург. Амма Далла, Делан Элчан муьтӀахь йоцучу зудчо майрачун безаш безар бац цуьнан. И Ӏеса ю Далла, Делан Элчанна, майрачун безаш безар бац цуьнан. И Ӏесиг ю вай юьйцург. Амма Далла, Делан Элчан муьтӀахь ерг, ялсамане яккха гӀертарг мила хир ю? Шен майра реза ван гӀертарг, майрачун безаш дукха беза гӀерташ къахьоьгур ду оцу зудчо. Цундела, баракаллаху фикум, вайнехан гӀиллакхах ду марзхошца дика хилар. Иштта тунцхошца гӀиллакхехь хилар. وعن ابن أبي شيبة дийцина ду. بإسناد صحيح لغيره عن عائشة قالت: عثر أسامة بعتبة الباب فشج في وجهه فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: أميطي عنه الأذى. Иштта Ибн Аби Шайбас дийцина ду хьадис Мусаннаф чохь, иштта имам Ахьмада Муснад чохь дийцина хьадис дора, цӀена хьадис дора, Ӏаишата далийна дора хьадис. ХӀун хилла хӀинца? Усама бин Зайдина юха а дуй хьуна, неӀарх дӀакхетта дуй хьуна, цӀий доладелла лазийна-кх иза. فقال لي رسول الله, Делан Элчано бах шига, бах Ӏаишас: أميطي عنه الأذى, ДӀадаккха цунна тӀера, аза бохург ду, марш яьлла хуьлийла иза, цӀий даьлла хуьлийла иза, дӀадаккха цунна иза боху, неӀарх кхетта хилла иза. فقذرته, тӀаккха, فقذرته, цуьнан къазрат хӀун ю цигахь, боьхалла лууш ерг хӀун ю? فجعل يمص الدم, шен охьаоьхуш долу цӀий беро хӀун до, шен охьаоьхуш хилла цӀий мерах дӀакхаьчча, неӀарх дӀакхаьчча хӀун дийр ду беро? Мерах охьаоьхуш долу цӀий чу узур ду-кх оцу беро. СубхьаналлахӀ, فجعل يمص الدم бохуш беро муха эр дара шен соцка бага ваьлча я дум бага баьлча? Иштта и деш вара и боху. ويمجه عن وجهه, шен юьхь тӀе охьаоьхуш долу цӀий чу уьйш вара иза боху. ويقول, боху цу меттиг цо: لو كان أسامة جارية, боху Ӏаишас, Дела реза хуьлда цунна. Хьовсийша, и зударий муха зударий бу уьш? Ма тамашийна зударий бу уьш, шайн цӀийнан дай пайхамар реза вахийташ. لو كان أسامة جارية, боху цо, йоӀ елахьара Усама, لكسوته وحليته حتى أنفقه. Сайна тӀедогӀуш долу доход дуй, сайн карахь долуш долу сом-ком олу-кх вай, сайн карахь дерг ду. Цуьнан тӀедугӀуш духар кечдийр ма дара ас цуьнан, тӀедугӀуш духарца кечйийр ма яра ас, йоӀ ма кечйара ду. Хазийр ма яра ас, хьилиятца, тӀеюхуш украшенешца, боху-кх Ӏаишато. Цуьнан нафакъат латтийр ма дара шен, шех долуш долу нафакъат. لا إله إلا الله. وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчан кӀентан, то есть Делан элчан йоӀ ю хӀинца ФатӀимат, Делан элчан, صلى الله عليه وسلم, йоӀ ю. ТӀаккха цуьнан дуй хьуна, хӀинца кхузахь бехк ма биллалаш, сообщенеш ю соьга язъеш, сообщенеш после урока, иншааллахӀ. То есть хьаязъян мегар ду, ас юха дӀайохьуьйтур ю шуна. وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ПетӀамат Делан элчан йоӀ ю. Иза массо а зударшийн эла ю элира вай хьалха. Ялсамани чу зударшийн эла ю иза, аьлла, أهل الجنة болчу. تنظف ولدها وتغسله, шен кӀант цӀанвеш яра-кх иза боху. Лийча веш яра иза. Бухарис, Муслимс далийна ду хьадис ду Абу ХӀурайратагара, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, араваьлла хилла ТӀаифатехь. Дийнахь араваьлла хилла иза. لا يكلمني боху, шега къамел деш вацара-кх иза боху хӀинца суна. Шега къамел деш вацара иза боху. ولا أكلمه, ша цуьнга деш а дацара къамел. حتى أتى سوق بني آدم, سوق بني آدم, базар, то есть Бани КъайнукъаӀ бехк ма биллалаш. Бану КъайнукъаӀ бохуш жуьгтийн базар кхаччалц ду. فجلس بفناء بيت فاطمة, ФатӀиматан кертахь охьахиира иза боху. أثم لكع. أثم لكع бохург иза шен цхьа фраза ю цара ялийна, делахь къадар санна иштта хӀума ду-кх иза, гӀалат ваьлла бохург санна ду-кх иза. فحبسته شيئا فظننت أنه تلبسه سخابا أو تغسله. Ша цхьа хӀума, ша сацира боху цхьа хӀума. فظننت, шен моьттура боху, أنه تلبسه, иза цуьнан тӀедугӀур долуш ву иза аьлла. سخابا цхьа духаршах дугӀур ду иза, я дуьттур долуш ву иза аьлла. فجاء يشتد حتى عانقه وقبله. ХӀун дира цо боху, цуьнан берана и тӀе а ца дугӀуш и духар, оцу дуй хьуна, Делан элчан йоӀ кӀантана духар тӀе а ца дугӀуш, цо цуьнан барт баьккхира хьуна боху. وقال: اللهم أحبه. Цо элира боху, везан Дела, дукха везахьа хӀара аьлла, шен йоӀ кӀант. وأحب من يحبه. Иштта шен йоӀ кӀант Хьасан-Хьусайнах цхьаъ ву иза. ТӀаккха иштта иша царах дуй хьуна, шен йоӀ кӀантах дукха безаш берш буй, дукха вези, уьш а дукха безийла хьуна, я АллахӀ, аьлла, Деле доӀа дина цо. Амма ширк деш хилча хӀокху ца хуьлу цунах. Яра ша далийнарг, тӀаккха أين لكع бохург, لكع бохург, иза фраза ю, أثم لكع аьлчахьа, кхузахь лууш дерг фраза ю, кхуза аьлла цо: أدع حسن بن علي، أما السخاب فقال بعض العلماء هو قلادة، أي عقد, коча уллуш йолу хӀума ю иза боху, قلادة, иза سخاب, тӀе уллуш ерг ю иза боху, тӀедугӀуш дерг дац иза духар. تتخذ من طيب ليس فيها ذهب ولا فضة, тӀаккха хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума ю и боху, коча уллуш йолу, деших детих яц хьуна боху. Кхечара хӀун аьлла, тай ду иза аьлла, коча уллуш, тӀехь бусикаш йолуш дац. يلبسه الصبيان والجواري, кӀенташна, йоӀаршна коча уллуш долу тай ду-кх иза боху. Иштта ду цига далийна. ويرش боху хӀинца, кхин тема ю кхуза хьайогӀуш, ويرش الثوب, нагахь санна беро тӀе хьаттаелахьа, хӀун дийр ду цу хьолехьа, беро тӀе хьаттаелахь, бер кара эцначу хенахь. Делан Элчано аьлла хилла-кх, кхуза вийцинарг мила ву элира вай шуьга, вийцинарг Хьасан ву шуна. Хьасан, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, барт баьккхина, везан Дела, дукха везийла хьуна, яра дукха везаш верг аьлла. Вайна дукха беза-кх Дала мукъалахь, Делан Элча дукха веза, цуьнан доьзал а, цуьнан гергара нах а дукха беза-кх вайна. Бусалба берш. ТӀаккха нагахь санна беро тӀе хьаттаелахьа, кӀант тӀе хьаттаелахь, йоӀо тӀе хьаттаелахь, хӀун дан деза аьлча дуьйцуш долу тема хӀинца дӀайолийла. ويرش الثوب الذي أصابه بول الغلام ويغسل, ويغسل, юьттур ю-кх боху. КӀант нагахь санна хьаттаелахьа, брызгать деш, иштта Чан муха яа ахь тухуш, иштта ду хи тохар ду ахь. Амма йоӀ нагахь санна хьатӀателахьа, йоӀ и хьатӀа мелла чӀогӀа лоруш ду, имеется в виду тяжелее ду. ТӀаккха يغسل الثوب الذي أصابه بول الجارية, йоӀ и дегга дуьлар ду боху, то есть цо хьатӀателахь и меттиг юьлар ю боху, хьатӀадаьлла йолу меттиг шайга ца лиъаш. ما دام لم يأكل طعاما, тӀаккха нагахь санна цо яам йиъна яцахь. Оцу кӀант яам йиъна яцахьа, цуьнан кийра яам яхана яцахьа, тӀаккха ду боху, векхаш валахь иза, цуьнан кийра яам яхана яцахьа, яам йиъначарах дацахь иза, тӀаккха цига брызгать дийр. Амма раш боху и ду. Амма йоӀ юьлар ю боху меттиг, хьатӀадаьлла меттиг. فإذا أكل الطعام, оцу шиммо, масала, яам йиъна-кх, غسل من بول, юьлар ю хьуна боху иза хьатӀадаха берийн, йоӀий, кӀантий ду. كل منهما, хӀоранна царах. Абу Дауда далийна долу хьадис ду хӀара, Аби Самхьагара, Дела реза хуьлда цунна, хӀара хьадис صحيح لغيره аьлчахьа, мусталахь хьадисангахь хьасан хьадис ду и ша лууш дерг. Иштта Абу Даудса, Муслимса далийна ду иза, Ибн Хузаймаса, Ибн Мажаса аьлла. ТӀаккха кхузахь хьадисангахь хӀун боху: كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم, Аби Самхьа боху, Делан Элчан гӀуллакх деш вара ша боху. فكان إذا أراد أن يغتسل, лийча лууш хенахь хӀун деш хилла Делан Элчано? ولني قفاك، ولني قفاك олуш хилла цо. Букъ берзабел олуш хилла, шена пардо дел олуш хилла цо шена хи кхоршуш хенахь. فأوليه قفاي فأستره به فأتي بحسن أو حسين. ТӀаккха ша букъ тухий дӀакъовлуш хилла боху Делан Элча. ТӀаккха валавора боху тӀе Делан Элчана Хьасан я Хьусейн. فبال على صدري, валавеш хилла лийча цуьнца, Делан Элчанца, صلى الله عليه وسلم, жима волчу хенахь, тӀаккха цуьнан накхана тӀе Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, хьатӀадаьлла хилла оцу беро. فجئت أغسله فقال, цул тӀаьхьа юха дуй хьуна лийчавеш дара хьуна шаьш боху иза. فقال يغسل من بول الجارية, кӀант ву иза лийчош. يغسل من بول الجارية аьлла Делан Элчано. ТӀаккха йоӀо хьатӀадаьлчахь иза юьлуш ю боху и меттига, ويرش من بول الغلام, амма кӀант дуй хьуна хьатӀаелахьа, цу меттиг дуй хьуна хи тухур ду цига баха. Иштта хитан боху хӀинца обрезание олу вай цунах оьрсийн маттахь аьлча, хадавар, суннат вар олу цхьаволчо. وعلى الرجل أن يختن الأولاد الذكور. على الرجل кӀантана тӀехь дерг хӀун ду аьлча, кӀантана тӀехь ду хадавар, кӀант хадавар тӀехь ду вайна. ويستحب له أن يختن البنات. Суннат ду-кх йоӀарий хадабар хьашт далахь нагахь санна, суннат далахь, суннат ду иза ша. وذلك لقول الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан хьадис ду-кх: الفطرة خمس. Пхиъ хӀума фитратах ду баха. Цхьаболчара кхин алсам хьахийна, 10 ду аьлла, 15 ду аьлла, 25 аьллаш бу. Дика ду, кхузахь хьадисанга хьахийнарг пхиъ фитратах ду баха. الختان, хадавар суннат вар олу вай цунах. КӀантана важиб ду, йоӀана суннат ду. والاستحداد, гӀаш юккъе чо дӀабаккхар ду. وقص الشارب, قص الشارب, мекхаш дацдар. Мекхаш дацдар, мекхаш дӀахецар дац, мекхаш дацдар ду. Мекхаш дацдар, хӀокху балда тӀехула дацдар, я дуй хьуна лекха тӀехула дацдар. И шиъ суннат ду. Амма нагахь санна балда тӀехула охьадолуш далахьа, уже керста нахах тарвалар ду иза. Юха, وتقليم الأظفار, мӀараш хедар, 40 дней, 40 де даьлчахьа мӀараш дӀаяьхна хила йиш ю. 40 дней бен ма максимально латтош яц уьш суннатехьа. ونتف الآباط, иштта пхьаьрскӀийла чо дӀабаккхар, бес-бесара агӀора лезуьца боккхийла ахь. وهذا عام فيدخل فيه النساء مع الرجال. ХӀара вай хьахийна долу пхиъ суннатах дерг, иза дуй хьуна суннат аьлчахь цхьадерг чӀагӀдина фарз дерг ду шуна. Цхьадерг дуй хьуна суннат дай дерг ду шуна. Суннат боху Делан Элчан некъ, шариӀатан некъ боху ду иза. ТӀаккха цу юккъе чу бохуш, зударий а, стегарий а бу элира кхой. وقد وردت في شأن, эцу пхеа суннат чу, في شأن ختان البنات بعض الأحاديث, цхьадолу хьадисаш ду-кх дехкина, тӀаккха зудаберийн хьокъехь лаьцна, كقول النبي صلى الله عليه وسلم لأم عطية, Умму ӀатӀийяга аьлла хилла Делан Элчано: إذا خفضت فأشمي ولا تنهكي فإنه أنظر للوجه وأحظى عند الزوج. ХӀара хьадис мел а Хатибул Багъдади чу далийна ду, في إسناده زائدة بن أبي الرقاد, وهو منكر الحديث ву иза, мункарул хьадис бохург ду. Хьадис юкъахь веачехьа заӀапалла долуш хуьлу иза боху, и саг передатчик дуй хьуна. Ибн Аби Ракъад бохуш ву иза. Далахь дуй хьуна хьадалийна вай иза темангахь долу дера, цундела дала де мегаш ду. Хьадисангахь хӀун аьлла: لا تنهكي, полна дӀа ма яккха аьлла, йоӀ хадера, и полна ма хаде боху хадучу хенахь. فإن ذلك أحظى للمرأة, йоӀан гӀолехь ма ду иза баха. وأحب, хадер дика ду иза баха, далахь дуй хьуна أحب إلى البعل, иштта гӀолехь йоӀана ду хьуна боху, иштта цӀийнан дена гӀолехь ду иза боху. وإسناده مجهول وقد روي مرسلا, иштта мурсал деана ду шуна боху кхечу некъахула. وثم أحاديث, иштта кхин хьадисаш ду, آخر فيها مقال, иштта а заьӀап ду аьлла хьахийна ду, цундела иза ша суннат бен дац, чӀагӀдина хӀума дац цигахь. الختان سنة للرجال аьлла. Суннат ду-кх боьрша нахана, ай ваджиб ду иза аьлла. ومكرمة للنساء, зударшна ларарх ду иза боху. Нагахь санна зудчун хьашт далахь, дийр ду иза аьлла Ӏеламнаха. وفيه ضعف, кхузахь хьадисангахь юха заьӀапалла ду. وأقوال الكثير من أهل العلم, Ӏеламнехан дукха дешнаш ду кхунна боху, تدور حول وجوب الختان, ваджиб ду аьллачех а ду, على الرجال, боьрша нахана тӀехь ваджиб ду аьлла ду, واستحبابه للنساء, иштта Ӏеламнехан дешнаш зударшна суннат ду иза аьлла ду. وثم أقوال لهم غير ذلك. ТӀаккха кхидолу дешнаш ду хьуна боху Ӏеламнаха уьш доцуш, والله أعلم. Юха цул тӀаьхьа догӀуш ду: النهي عن القزع. Къазаъ хӀун ю? ТӀуьск баккхар олу. ТӀехула чубчик йитина, масалан, тӀехула юьтайита мешша, гонда Ӏаш, полубокс ю-кх цунах. Полубокс олу вай цунах тахана. Полубокс гонда дӀа а йолуш, тӀаккха гонда Ӏа йита-йита тӀехула меш йитара, иза хӀун ду аьлча, Делан Элчано магийна дац иза бусалбачу нахана, ولينبه على أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن القزع. Делан Элчано магийна дац бусалбачу нахана. وهو أن يحلق بعض رأس الطفل ويترك البعض. Цхьаболу корта баша бовший гонда Ӏаш важа берг битар, масалан. Иштта хуьлийла иза, я ах бешна хуьлийла иза, я нӀаьно санна йитина хуьлийла иза, мешша дуй хьуна, хаза оьзда хила веза, нӀаьнах тера а воцуша, акхарошах тера а ца кечлуша, хаза адамаха тера хила веза. Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашаха, дика болуш болчу нахаха тарвала веза шу. ТӀаккха оьзда болуш болчу нахах тарвала веза, керста нахах тарвала ца веза, жоьжахати чу боьлхуш болу нахах хьо тарвелчахьа, царна жоьжахати чу гӀур ву хьо. ТӀаккха ларло жоьжахати чу боьлхуш болчу нахаха, царна хилпало е, пайхамаршах тарло, дикачу нахах тарло. وكذلك فليمنع الطفل من أن يقص شعره، فليمنع الطفل, бер юхатухийла боху меш яццарх, بتلك القصات, яццарх ду хьуна, التي يتشبه فيها بالمشركين كالقصة مثلا الإنجليز والفرنسية, англичанашах тарлуш, французашах тарлуш, кхиболу дуй хьуна гӀазкхишах тарлуш, шайн ма-хуьллу тарбала гӀерташ, свадьбехь, зуда ялочехь тарбала гӀерташ, мешанца тарбала гӀерташ, тӀедугӀарца тарбала гӀерташ дуй хьуна, дакъаза бовла гӀерташ, оцу керста нахана тӀаьххье дуй хьуна чу бан гӀерташ. Оцу керста нахагара дика дерг дац, масалан, ду-кх вай, наука хьа ца оьцу, гӀо дерг, боьха дерг хьаоьцу. التي يكون الطفل, масалан, наукехь цхьана хӀумангахь гена бевлла-кх уьш, хьаэца, пайдехь дерг хьаэца, бусалба дин, бусалба нахана. Бусалба дино магош ду иза. التي يكون الطفل فيها مشابها لأهل الكفر والشر والفساد. Бер тера хир доцуш керста нахаха, тӀаккха вочу нахаха, бохам беш болчу нахаха ма тарвехьа. Цхьаволчо цӀераш тохку ду хьуна шайн берашна, хӀун цӀераш тохку церан? Хьоьца цхьа Александр Македонский хилла олий, цунах тера ду хьуна цӀе туьллу. Юха яхьа вай кхийолу дуй хьуна, Пётр Первый олий цӀе тиллар ю, масалан. Пётр аьлла цӀе туьллур ю. Вукхо ду Александр олий цӀе туьллу. Иштта дӀайоьду-кх и цӀераш ду хьуна, баккхий бан гӀерташ, керста нахах тарбала гӀерташ ду. فبدلا من أن تبحث عن الموضة, мода лоьхучул а гӀолехь дац хьуна лахара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифаташ. Иштта Делан Элчано меш муха лелийна, Делан Элча охьахууш муха хилла, Делан Элча хьалагӀоттуш муха хилла, Делан Элча гӀаш некъ беш муха хилла, нахаца муха хилла, тӀедугӀарца муха хилла, лелар муха хилла, цуьнан гӀиллакх муха хилла. И ма ву вайн Дала ваийтина къинхетам бахьаш дерриге Ӏаламан. АллахӀа боху Къуръан чохь, Делан Элча хьокъа лаьцна, Суратул Ахьзаб чохь, 21-гӀа аят чохь. ХӀун боху АллахӀа 21, 21 аятехь? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم, шун ма ву шун, боху АллахӀа. لقد аьлча чӀагӀдеш боху АллахӀа. Делан Элчангахь масала ма ду хьуна боху, хаза долуш долу, дика долуш долу масала, гӀолехь долуш долу масала вайна, къинхетам лохуш берш буй АллахӀера, шена къаллай къинхетаме сатуьйсуш берш буй, царна масал ду боху Делан Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لمن كان يرجو الله, АллахӀ везаш берш, АллахӀан къинхетам безаш берш. Эхарт, ялсамане езаш берш. وذكر الله كثيرا, иштта АллахӀ алсам хьехош болчарна. Иштта Сурату Нур чохь 54-чу аятехь боху, 54-й аятехь: وإن تطيعوه, боху АллахӀа, تهتدوا. Шу Делан Элчан муьтӀахь хилахь, шу нислур ду шун боху. Делан Элчан муьтӀахь ца хилахь, нис ца ло адам. Декъаза дола, بارك الله فيكم. Кхузахь иштта масъалат ю. وهل وهل الأولى للأرملة أن تبقى على خدمة أطفالها بعد وفاة زوجها وتترك الزواج، أو أولى لها أن تتزوج؟ Кхузахь масъалат ю-кх еана, зудчунна цӀийнан да велла йолу зуда юй, цуьнан гӀолехь дуй боху, маре ца йоьдуш йисина йолу зудчунна, шен берашца, боберашца Ӏар, я гӀолехь ду, я гӀолехь дац аьлла. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ма дай, боберийн нана, тӀаккха шен цӀийнан дайшца вовшах кхета хьаьжча, и Ӏаш елахь, маре ца йоьдуш. ТӀаккха уггаре хьалха неӀара хьалха хир ю, и пайхамарал хьалха дӀакхаьчча хир ю неӀаре аьлла, ялсаманин неӀаре. ТӀаккха шу муха кхаьччи кхуза хаьттича, шайн цӀийнан дайшца вовшах кхета хьаьжча, маре ца боьлхуш Ӏийна уьш, бераш кхиош, ийман чохь, ислам чохь, шаьш шайн сий лардеш, шайн хьиджаб, шайн сий лардеш Ӏийна уьш. Иштта АллахӀа лакхара дарж делла-кх оцу зударшна. Делахь боху, هذا يختلف من امرأة إلى أخرى. ХӀара хьал дуй вай дуьйцуш дерг, зудчуьнга хьаьжжина ду шуна боху. ТӀаккха ومن زوج إلى زوج, иштта, масалан, зудчуьнга хьаьжжина ду шуна боху. ومن حال إلى حال, хьолега хьаьжжина ду шуна боху, питана дуй даций, кхерам буй баций, марехча гӀолехь дуй даций, хьаьжжина ду шуна боху зудчуьнга. ТӀаккха فإذا كانت المرأة شابة تجري فيها شهوتها. Зудчунна шахӀват йолуш зуда ю иза. Молодой ю иза, жима ю иза дац. وتخشى على نفسها فتنة. Боьршанех питанах кхоьруш ю иза ша, зина дарх кхоьруш ю иза. Боьршанех ша ӀегӀен кхоьруш ю иза. وتحتاج إلى من يعفها، فلها حينئذ أن تتزوج زوجا يعفها ويقوم على مصالحها ومصالح أبنائها. Цу меттиг цуьнан гӀолехь ду хьуна боху оцу зудчунна маре яхана, марехь ша маьрша яр оцу питанаха, иштта ду шен берашна, шена Ӏуналла дайта цӀийнан дега и гӀолехь ду оцу зудчунна питана чу йоьдучул, маре ца йоьдуш Ӏаш ду питана чу йоьдучул. Нагахь санна питана чу гӀур ю аьлла хьал далахь цуьнгахь. ТӀаккха إذا كانت المرأة لا طاقة لها بالقيام على الأبناء وتربيتهن. Иштта нагахь санна зуда кхуьуш яцахь, бераш кхиадар, бераш леладар, иштта маре яхана, шен маре дар цуьнан гӀолехь хуьлу. وكذلك إذا كان للشريرين, нагахь санна боьха нах балахь гондахь, فيها مطمع. И маре ца яхча, масалан, Европехь къаьсттина зударша разводаш атта ю, маре бахана боцуш болу зударий бу, я дуй хьуна, вай нахана юкъахь бахка ду вай иза. Кхин беш а хир там бу иза. ТӀаккха хӀун до цигахьа, шен организаци, шен отдельно хьо Ӏийчахьа, йоӀ елахь, зуда елахь, йитина зуда елахь, цӀийнан да велла зуда елахьа, хьо отдельно Ӏайта, тӀаккха ду хьо галъялийта, хьоьга берашца хьоьга справиться ца дайта, хӀун до аьлчахьа, Европехьа, баракаллаху фикум, оцу керстанаха шайн хилларш ду лелош дерш. Зуда ша Ӏаш хилча тӀаьххьара берашца ца лало иза, юха бераш дӀадаха дуьйлало цигара и организацеш бохуш долу шайтӀанаш ду. ТӀаккха хьалха юьстах а йоккхий иза, майрачуьнца дӀайца а йоккхий. ТӀаккха юьстах, и деца-ненаца йолчу юьстах а йоккхий йоӀ ду. ТӀаккха ду хьуна шайн шайтӀанал леладо церан. Бераш делахь бераш хьадоху церан. إلى غير ذلك من أحوال الداعية إلى ذلك. Нагахь санна хьашт делахь цуьнан мареха, маре гӀур ю-кх иза цхьаъ, шолгӀа, кхозлагӀа ду. أما إذا كانت المرأة قد كبرت, йоккха хилла и зуда, ولا حاجة لها في رجال, боьрша нахе хьашт долуш яц иза, марега хьашт долуш яц иза, سيصرفها عن خدمة الأبناء, берашийн гӀуллакхе хьожучул а йоккха хилла иза. Берашийн гӀуллакхе хьажа кхуьур йолуш яц и марегӀахь. Ткъа берашийн гӀуллакхе хьожуш Ӏар гӀолехь ду оцу зудчунна. ТӀаккха وبل قد يضيع الأبناء عند زواجها وأنها لن تستطيع أن تجمع بين حق الزوج الجديد وبين حق الأولاد ومالهم وما لهم من الرعية والاهتمام لها. فحينئذ أن تترك الزواج وتبقى على تربية الأبناء ولها في ذلك أجر من الله سبحانه وتعالى. Цу меттиг цо хӀун дийр ду? Цо маре яхчахь, оцу йоккха йолчо хӀинца. Маре яхчахь, шен берашийн хьакъ хӀаллакдийр ду цо, дойур ду цо, кхуьур яц иза, я майрачун хьакъ кхочушдан кхуьур яц иза, я берийн хьакъ кхочушдан кхуьур яц иза, цу меттиг цуьнан гӀолехь ду хьуна шен берашца Ӏад Ӏар маре ца йоьдуш ду. Цуьнан гӀолехь ду шен берашна Ӏуналла деш, даккхий хила долу бераш лелош, Ӏар гӀолехь ду цуьнан АллахӀегара яллан сатесна йолуш. وقد جاءت صور هذا وذاك على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанан заман чохь разный бес-бесара и сурташ даьхкина хилла. Делан Элчано зударий балийна хилла, бисан болу, битан болу, разводехь болуш болу зударий балийна хилла. ЙоӀ саг цхьаъ хилла, цуьнан Ӏаиша, радияллаху Ӏанха. Иштта Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду, Абу ХӀурайратагара, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: خير النساء ركبن الإبل صالح نساء قريش أحناه على ولد في صغره وأرعاه على زوج في ذات يده. Уггаре дика зударий муьлш бу, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкалш тӀехевшина болу дера бу дика зударий. صالح نساء قريش, къурайшийн нехан дика зударий бу боху. Къурайшийн нехан дика зударий. Уьш муха бу аьлча, Къинхетаме бу уьш баха шайн берашца. Кротость, мягкость олу-кх цунах, къинхетам беш бу уьш шайн берашца. Ӏуналла деш бу уьш шайн берашца. Бераш бала кхочуш бу уьш, бераш лардеш, царна образование луш. Цаьрца даима дуьйна царна хьехарш деш оцу берашна, хьехар деш, образование луш, кхетадеш и бераш ду дуьненан дахарехь. على ولد في صغره, кегий болчу хенахь уьш. وأرعاه على زوجه, иштта шен цӀийнан дай а ларба хьуна цара боху, في ذات يده, иштта шайн куьйгахь долчух, цӀийнан ден куьйгахь долчух, цӀийнан де долуш долу даьхни а лардеш бу хьуна боху къурайшийн зударий. Иштта риваят Муслима далийна ду, أحناء على يتيم, бобериг дика хьожуш бу уьш баха. Йисча и зуда дуй хьуна къурайшиг йисчахьа, бобериг дика хьожуш шен берашиг. في صغره, уьш кегий болчу хенахь. Иштта риваят أخرى, кхин йолу риваят ю, Муслимигара ялийна, имам Муслимса, Абу ХӀурайратагара, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хутӀбат дина хилла-кх. أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب أم هانئ بنت أبي طالب. فقالت: يا رسول الله، إني قد كبرت ولي عيال. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير النساء ركبن الإبل، ثم ذكر الحديث. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, вист хилла Умму ХӀани бохучуьнга. بنت أبي طالب, Аби ТӀалиб йоӀ иза. فقال رسول الله, то есть обращение, помолвка олу цунах, хитӀбат. Обращение хилла цунна. ТӀаккха ялийна лууш. إني قد كبرت, цо боху оцу зудчо, ша йоккха хилла, шен бераш ду баха цо Делан Элчанга. ТӀаккха шен бераш ду, ша йоккха хилла, шен маре дан ца лаьа шен боху цо. خير النساء, Делан Элчано цундела боху, гӀолехь болуш болу зударий муьлш бу аьлча, эмкалш тӀехевшинарш, дика зударий бу-кх боху къурайши болуш болу меттиг, иштта аьлла ду хьадис. Нававис аьлла-кх, шархь дечу хенахь хьадисана, хьания боху, кротость, мягкость, кӀедалла проявлять еш бу уьш баха и зударий. Шен берашна, التي تقوم عليهم بعد يتمهم, уьш бобераш дисинчу хенахь. فلا تتزوج, маре ца йоьдуш Ӏа хьуна и баха иза, шен бераш лелош. فإن تزوجت, маре яхчахь цо хӀун до? فليست بحانية. Хьания яц кхунна иза баха. ونقل ذلك عن الهروي. ХӀаравига далийна ду иза. فقلت бо, وليس هذا التفسير من النووي. Нававис аьлла дац иза тӀаьххьара аьлла долу дош. على إطلاق баха. Общем бохург дац шуна иза боху кхин. فقد تزوج النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано ша ма ялийна боху, Умму Салама боху шега, ولها الأولاد, цуьнан бераш хилла. ХӀунда цуьнан хьашт хилла, значит, и маре яхна. Иштта Муслимс ялийна риваят ю, Умму Саламигара, Дела реза хуьлда Делан Элчан зудчунна, Делан салам-маршалла хуьлда пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, أرسل إلي, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хабар дахьийтина хилла цуьнга. ХьатӀиб бин Аби БалтаӀ бохуш верг. يخطبني, шена хитӀбат деш, помолвка еш веана хилла баха. فقلت إن لي, тӀаккха, بنتان, шена ши йоӀ ю аьлла баха. Ай, бехк ма биллаш, بنتا, ши йоӀ ю аьлла цо. Ши йоӀ ю аьлла. وأنا غيور, ша тӀаккха ревновать деш ву аьлла цо. فقال: أما ابنتها, ша ревновать деш ю аьлла цо. أما ابنتها, аьлла Делан Элчано, цуьнан йоӀ ю аьлла, فتدعو الله أن يغنيها عنها. АллахӀага дехийла ахь аьлла, АллахӀа цуьнан кхачам бойла аьлла, то есть ХьатӀиб Аби БалтаӀас бохуш ду иза цуьнга, Делан Элчанга. وأدعو الله أن يذهب بالغيرة. Иштта АллахӀага ас доьху, цуьнан и ревность дӀайолийла аьлла. وقد تزوجت أسماء بنت عميس, иштта маре яхна хилла Абу Бакр Сиддикъига, بعد مقتل زوجها. ЦӀийнан да вийначул тӀаьхьа ЖаӀфар бин Аби ТӀалиб. Цул тӀаьхьа Абу Бакр дӀакхелхинчул тӀаьхьа, ثم تزوجت, или дӀакхелхинчул тӀаьхьа, йитинчул тӀаьхьа кхуза далийна дац, цул тӀаьхьа Ӏелига маре яхна, بعد موت أبي بكر. Бехк ма биллаш, тӀаьхьа далийна хилла яра. Ца кхиъна со хьажа. Цул тӀаьхьа Абу Бакр дӀакхелхинчул тӀаьхьа Ӏали бин Аби ТӀалибига маре яхна иза. Асма бинт Ӏумайс. فالحاصل, кхуза гуш дерг хӀун ду аьлча, مسألة ша تختلف من حال إلى حال, хьолега хьаьжжина ду-кх хьуна боху и зуда маре яхар, ومن امرأة إلى أخرى, цхьана зудчуьнга кхечу зудчуьнга хьаьжжина ду шуна боху, ша болу зуда цхьатера бац, тӀаккха берана барт баккхар хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай тӀедогӀуш долу дарсанга. Хаттар далахь, хаттар де шайн.